Productos indispensables para tu cocina parte 2. Te presento la bandeja organizadora para refrigerador. Es un accesorio práctico diseñado para optimizar el espacio dentro de tu refrigerador. Este cajón deslizante se adapta a los estantes del refrigerador, permitiendo un acceso fácil y ordenado a los alimentos. Su diseño hueco permite la circulación de aire, reduciendo la acumulación de humedad y previniendo la formación de moho. Ideal para almacenar frutas, verduras, snacks, condimentos y otros productos, manteniéndolos frescos por más tiempo. Y ya está disponible para que lo puedas adquirir aquí en Schwann Monarch.